fie boko na mi va Avana TV no pomoji aba ale no na ese aye na ayi agade be egban keke afo na wona ado mi agbo je comme egba amakobe kana jo kari alo jiregba kari nya ji popa oga egbugbo aba hejode ilo krobo ntu ame na market klola na ranka ku fuado edide goba pe ke me agado ya anaba amoyo kenya asinu do so suku de la ha wa pogo mo le suku de fama he pedo do ame la gobo buma amakobe apato shania Hassan amenye titi na nutu ame ji klola de me vavie be gana ji koma masasam abaleke ji koma view eglome no akwabu gadawe adomi agbole egbetome onye chiechom happy dara kama ahazu kama godo nyajajo avenami lema magba nyedo hachi beauty agbajiga sawonu amganu to nyajajo akovenami ke Sadam Timothy Hamilton agadamanami ple gbatanya jojo cho English du come na make Emmanuel Kudeka gbatanya jojo cho français du come ako avenami azon wadeka klemi le Facebook YouTube na make www.avanatv.com fumi na po nyajojo de toyo katanle wadeka klemi ba mi ahodomo chocho via de miai na miava ava ole nyanyu ade tumi he fifi Avana TV o dira agbajia so bo wonto na kwele o TV ji decoder re share de exam na la to kwenye be agbayi wo de na wo pa nkuvia na nya o mefe Avana wonto ma nya moni o ka yo agbade la o va dina ko vo kankan akare o afa gbanya jojo afa o fa la ka onu manglo dia o de konu yen de gba no adodu ya o lododo ababubu o kotutu o klo mo jakada nu vovo lo bo na po aso re mo jakai na dokio amang to ma fa de gba me o po drero nya lina ka ta chokaba fifia na na po TV gare oji fifia abrugba kwe ple dregbo daka afagba fo ikenya miato Avana TV na la fi me ko apoge para ver mi etrogba mi da apagare na mi azo mi agare nyajajo me yilo krobo ple lo manyanu to ma amakoba kwashida yiva iple jinu yiva ima hema hade gede ameyo wona dollar jidegbe kadi alo ajo nyawo jile nene kwanu to ma ple nu to ma so he odomo de aleke o de sheba nene kwa ajo nyachi kpolo lo nu to ma o yo bam le jo fa hakamata alaba anya nanike atafa ma abobo lanu ya awe ba du koma vi alo nu to ma vi o wododora abloji ha do fa fa sa sauda go na make odo kushigade de amoyo ka dom la na fa jidegba alo ajo nyaji pofa le afima ayakata awe ba na ndo fa ya nye jidegba kadi nyaji pofa le na tafa atu fa do fa ba anyo bo yo fa agba ona no da die chowbe wa anu do wo mi ke wa awolo alo ado fa agbada le na fa nu to ma na susu ya tawo achojo nawo la kwasida yo ke evaime o da je cheve vie ba le paginu wi evaime mi le fia fa nu keke adan agbe cho amai vasere fifia ajoma no ogbo de aleke hema haya agada odomata ke amakoba Dr. George Akufo Dampari amenya povito fa gbedala gan la jukoma agada nenfa tafaya alaba va kunu kula juma vio iwe banu ti fa de toto eva alaba ame okpona jide gba kari nya ji awo trogbo va doma ova jona nenfa nuto mato ke wala nu ti fa kula jijo blibo ma fia ba nenfa ajua atrogbo na yewo le bubuto Dampari fa nya no adama fa vie ba nenfa nuto ya matowa ajebo wado to asanu awonu ike sa globo no awo umaga ado kushadara kede amada kanwo lanyanu adama fafie ba nanapo afrika damola anglaga chonchila echomaga kia umanyaw ayata ojujo nanapo numa ba hama hada shade kala oduma wa azunu chifafa ba chifafa blibona noni wa azaju awonu shanu kewo ajibayo awo lanyanu amakoba lemeke nanapo nu ajo odaje seba anya adira hoko ano oduma imeke o adaje cheva vieba jo kari hola alo jo ga hola ya wa wono yo bam yo fa jo fa khanya uma cho ada ike ga kale meke o va adoji ba wa dole o fa mita na akọ mita ikenya na afle jo adam hafi ashi
cha o de je ba mita ike na ze hujin na ku hafi ba ko ga ye lo gbo akobo yo adole na o de je ba nene panu enye amababa cho e ke licha ala ba yo de je ba le meke wo o nene panu alo o nene panu na yo wa ga aba yo cho ale ke yo ba mecha nene mata yo ma adashi de ajiu aya kata ye ma ha va o do me ke nene panu wo ayiji ala ba isiji alo ame o kanya jidegbe karinya ji popa o de je ba to gba ba yo atojo na o ha nya ba nsi fafa va alo yo gble ese goma yo aga tro aide edom kleji dedi ala ba le meke gbedala gana povito ava konu anu ti fafa blibo va ala ba ne pa me ya ga tro ide dom eju me view ha o apachi eje ame ke assembly monola na agbom east ametianu to edom ava vie ba anya jijo blibo na ba ejo ga tro va ne panu to ma ala ba le meke ejo manu anwa anu gada glacho yonchi yo non ha hablibo ma ga ka ba sara fi yo po ba ejo aga tro gbo anya jijo blibo na yo ta yo aje gbagba ano to ma fafa mo yo ma ga do ku shere kede america ngu na ma ke ha ni ba juma via da wona ne kamala ta po yo agbeto amonwi to jiba no ti fafa blibo na anoni mi afanu kwala review abale mi gble ni chofa yi ba mi aklo avana ti video na ale kenya jojo yi ni agble na mi ana na matutu over ayi nya ma ikanu ti fafa blibo trogbo fa ilo krobo ple lo amanya ntu omele jidegba kadi nya ti pofa ple ntu omoto domo ikemi nu konfi anu ti fafa blibo no tefama na mai wana kata akoyi mi heavy na avana tv nu pomoji Lanya jejo bubuma makobale kana tukoma akufado alo zuklola hokwa taflate zuklola ke eji fianya zuklola na dan ko akufado da ma fa vie ba alo le apa poplota amagada o adaje shebe yo fa anu gbagban alo yo fa tukoma no no nya na ne ke esesa ale gbagbe va vie to la suku da nyauma ala ba de je va vie ba tukla na dan ko fo ado nya me ke ele fo de agbala so nyong le nutu amene na ma ke o de je va vie ba ahia ba de vie sare na ai suku na susu yata wo nu to kia da ke wo de je ba de vie sare na ai suku fa ma heba amasha ma na tan akpogo mo na suku da da me gana ju ko ma godo aya we belan ka ka ya ma lo egban ka ka ma da vie wo ga bo le gbo ma iko gba suku da da ba ale ke wo enova yi enao kala dukpala pa nu popo ma va yi ni cho kwasida pa nu wa adama va vie ba ya te je se va vie ba suku da fa ma hepa dodo ya akpakpam da ji ko ma vie ohun alagbagba e ya ta dodo ike ga da to menya ba ya aje gbagba ato mo sha mo ji ba amayo kanya asinu do sro suku da law ha na pogo mo le nan fa suku da fa ma he dodo ya ma la pa nya no da je se va vie ba na ya ba suku vie ogara hogban to ma o ma ha fa da ka no fa suku da da mo ka bu wane bo da zo da ngogbado ahovalia ma hafi wa hanu via da ke anya suku afi alo suku ni ke wa atan azan lo ga ke wa glan la suku ma aya awe ba na fa asin do sro suku ha atan wa pogo ma la ji da diblibo ma asro ni ke o jibo yo asro avanu zunu va va le echome ke aglo anya ya le me ke ona nu popo to hiada wom le tamale senior high school nu huhu alo papa bla androza dudu ma to hede ayo da je sheba le fa jidu te ya ate gbagba to mo sha mo jiba ya atu asini do sro school nwe adult hafi pa ayi na ade me ya adogola jiji ayo kata ayo ba nuti fa fablibo alo de ka wo club visa sana ano school nya o me le jukoma godo kobale gana tu komra esia yi amola avijiba tu koma sasam ala gbagba mi na du ha mo pe do wa bia malio amodogo suku ova no ra fomoda ale ke do malio wo mota na ma ke ha amodo nya amoyo ke wo doji mo wala gana tu koy ma wo mapom no wa wo da ale ke tu koma sasam ta kakale me ka amodo vifama amado da je shebe tu koma masasamu ale wala bobira ma kole ma aba le tu plana dan ko fa do fa tu poplota ama ko banana fa tu poplo ya anya tu poplo re ke na ba tu koma vi ovu le tu koma alaba titi na to ma ji pola afato shani Hassan adama fa vie ba nanan fa Ghana du koma ke ogbonba SSM du koma masasamu ka bo nwa du koma vi won pe jibo yo ano gbe ke ma jebo wa ano la afanya no adama fa vie ba nanan fa nu to ya ma lo nanan fa Ghana du ko ya ma anya du ko de ke gba si agba ogbonba du koma sasanga ke
akpɔ dukɔmeviwo wa ƒoƒu ɖe ahabawo anɔ ha nom bi atukpawo nanɔ kplɔ dzi zã elãwo nabɔ ɖe ŋuti ne eɖe zɔ yi tso ahanoƒe ya ahanoƒe enuwo katã edzi yim nenema ke ame sia ame ŋu ɖum le dukɔ me wo awu adodiwo dom agbeviviwo ɖum nu ke fia be dukɔ ya me esesem ale ke wo edze be wòase alo sesem awu ale ke wo yewo bi be wòanɔ eya ta naneke mele dukɔ ya me fia yewoagblɔ be esesem na dukɔmeviwo ke boŋua le eƒe nukpɔkpɔ tsi ŋɔ ya agblɔ be dukɔ me evivim enyo wu ale ke wònɔ le dziɖuɖu aɖewo te eva yi eya ta ame sia ame ke konyi fam le dukɔ ya me be dukɔ me esesema tso yewo ŋutɔwo ƒe agbenɔnɔ gbɔ emenye bubutɔ Shania Hassan amenye gbeɖadzinu dzikpɔla ƒe enya ke wo egblɔ tso Ghana dukɔ me godoƒe sese yi ke dukɔmeviwo avi fam ku ɖe eŋutia ta. Emi age ɖe nye dzedzɔ bubu ma eme kɔ be enye be Ghana dukɔ me abi ya ke nye COVID-19 bi wo de dzesi be ame sia ame nado le dukɔ me ame geɖe nu ƒom ku ɖe abia ŋuti be abia dodoa me edze na yewo be yewo ado elabe yewo de dzesi vevie be abia enye abia ɖe ke ne edui efia be xɔ 666 age ɖe le ame na wo yi ke fia be ŋkeke eɖo vɔ kple nu bubu geɖewo enye gbɔgbɔvɔwo ƒe dzesi susumata yewo me abia dogo alebe ame sia ame vɔvɔm be ne be abia ge ɖe le ame na yewo anye nane ke ahe nu bubu akɔ vɛ esusu ya ta Ghana lãmesẽnyadzikpɔƒe adom ɖe dukɔ godo gbɔ be woado abia eɖe me be nene ƒe nya ke gblɔm wolea menye nyateƒe wònye o abia enye abi tɔxɛ aɖe ke nado avo tso dɔléla ƒe asime ke boŋua menye be xexame ƒe nuwulo alo 666 yi ƒe dzesi ƒe abie wònye edom yewo lo eya ta ame sia ame ke enya ma gblɔma ne ɖe susu ɖa nene ƒe nya dzi ne wòado abia le Dr. Kobina Sapon amenye titina nutome dzikpɔla yi ke kpɔna lãmesẽnyawo dzi ƒe kpeɖeŋutɔ ƒe nyanua eɖe me vevie be le nene ƒe abiyawo dodo ma naneke meli ke woaɖi afia be nye 666 o elabe 666 ya nu yi ke yenya tso Biblia me le nyaɖeɖe fia ƒe agbalẽ me nye be nenye be Yesu Kristo va edzo vɔ hafi 666 yewo vava ge ava nɔ xexea me ame yiwo ke etsi anyi Yesu Kristo meva kplɔ dzi o hafi wòage ɖe wo dome eya ta nya yiwo ke gblɔm wole be 666 nye abia yewo maxɔe de me nenema wo katã mele eteƒe o eya ta ame sia ame nadze gbagba wòado abia kple susu be dɔlélea eŋuna ayi le dukɔa me godoo. Dzi gblɔ be ame geɖe woƒona ŋgbe abia ne be yewo duia yewo kpɔna kpɔtsɔtsɔ aɖewo le ŋu yi ke wode dzesi be ŋutsuwo be yewo megate ŋu wɔna ŋutsu dɔ o alo nɔna ŋutsu ŋu o ame aɖewo hã wobe yewo tsina ko yewo mega edzina viwo alo nu bubu geɖe aɖewo wo ede dzesi eyawo katã mele eme o eya ta ame sia ame ne dogo ne wòava ado abia le agbɔsɔsɔ me. Kɔba le kɔsida aɖewo nye ya va yi ke wo ede dzesi vevie be atsiaƒu ƒe agbodzedze le keta edze be woado atsiaƒua be nene ƒe agbodzedzea na dzudzɔ fuɖeɖe na amewo le keta nutoa me le susu ya ta wo ede dzesi be le ƒe 2,22 ƒe gaɖoɖo yi ke wo xlẽmea ehia be woawɔ ɖoɖo ɖe atsiaƒua dodo le keta ŋu alebe le nya ya mea eme kɔ be aƒetɔ Matthew Poku Prempeh eɖi gblɔ be mɔɖeɖe meli o alo dziɖuɖu mekpɔ mɔ aka ga aɖeke ɖe nene ƒe atsiaƒua dodo le keta nutoa me ŋu nenye be dziɖuɖu edze gbagba eka ga ɖe nene ƒe atsiaƒua dodo ŋua ke ya adze gbagba aƒo yewo ɖokuiwo nuƒu be yewo awɔ dodo ɖe ablɔ dzi le Kumasi nutoa me ku ɖe nene ƒe atsiaƒu ya dodo ŋu elabe dziɖuɖu geɖewoe enɔ dzidzi eyike wo dzi be yewoadɔ atsiaƒu alo womewɔ ɖoɖo ɖeke ɖe atsiaƒu ya dodo ŋu ame yiwo ke be yewo adi hã eye wodo ga nene ƒe atsiaƒu ya me edo eya ta mɔkpɔkpɔ alo ɖoɖo aɖeke manɔ anyi be dziɖuɖu na aka ga ɖe atsiaƒu ya dodo ŋu alebe va zu enya ɖe yi ke ame geɖe enu ƒom tso eŋuti le dukɔ me ke aƒetɔ ɖe ke woɖe ŋkɔ na be A+ yi ke enye hadzila nenema ke wòganye ame nye dunyahela alo dunyahehe dzidela eɖe me vevie be nya ma ke gblɔm wòle yi meƒoe dem o yetu afɔkpoe elabe le nyanua amuganutoa me hã Ghana dukɔa ko wònye nu ka ta hafi wòagblɔ nene ƒe nu alo aƒo nene ƒe nua eya ta meƒo nu nyui ɖe o wòadze gbagba atrɔ asi le ŋu elabe le Ghana dukɔ me godoa nenye be nane dukɔmeviwo hiã ma wobiana dziɖuɖu be wòakpɔ gbɔ na yewo le Kumasi nutoa mea yewo ƒo ŋu tso emɔwo ƒe manyomanyo ŋu nenema ke le dukɔ ƒe nuto bubuwo me hã
nu gada o iji ke yo glona nu kata hafi amganu tomato to ya wa anya na ne ke uma ada shida achiu ayata aleke ofonwe ama afonu ngido maga kpaba duklola na dan kwe kufado ala jijita ya anu nu fom aleke wo aje ayata wala bana afa nu pofu kwa la fi o ke mi ahodo mo chocho vi ara na mi trogbo amganu to manya jajo ado mi agbo na mi afa nkpola ova egbe nke kafe amuganu to fe nya jojo oji kele tanya uma gbe duko ado fe togbega gabusu adenle ade kofe Dunya Foundation ekenye dokushi habobora awonu na kata ajelo kofe ipi gomojesukua Staff dying nto ajikpola dongbebe ya anabe nto ananye nto ekeye nto jaje to kekiekele amuga nto ame eya club bowe ma ahevena mile amuga nto kwenya jojo me nkonye nye beauty agbejige sewonu ke mi asetanya omekoko Bi dukwa wo kukongu hachodo wofe togbi gabusu adenle ade kofe wo kukongu ya to de kongu vovovo me eye le kukongu ya ma wo epe amapepe tohio efia hawo edumomagakpi okple dunya hafe teponola ogede le ekwa tefe ke Togbiga gabusu enye amenye mfiala hafi over akwe edofia le egbi dukofe duame le efe akpe deka alofa asheke bla anyivo asheke ape jingu atofo keke bla evovo atongbe ke hafi wado togbiga gabusu adele ajijia nko ike oyona ne enye eli bili komla kumadi eyenye nko ike togbiga gabusu tona hafi over akwekodofia ke anojiji ado adofia fabla evovo asheke son legbe nyigbaji ke lefe akpe evekple wi enyama togbi evai de kofe alebele koshira ike vai ma wo kukonwo na togbiga gabusu adenlia le franco skukpoji le hohwe ke le kukonwo ya ma efia ha vovovo ike odomotodo nye togbi amenya fiti ekenye aflawu ntomoto fefia ihanu ekuya tefe amuga nuto ajikpola ekenye Dr. Lecha iha anno kwame bubuto John Peter amewu amekenye hohwe nto fe se otakpofo monola eye woganye amekenye dudola ikekpo keteke monya oji ha iha anukuya me nene makenye Professor Jena na ajima ekenye ameke ekpede dukplola hohwa John Dramani Mahama nhacho aflaga na NDC edunya ha wokata wono kuya me nene makenye togbi hodo tepre ameke hanye amuga nuto afefia hawe jimenola ihano wana ya metohe eye wode bubu ekenye bubu mamle togbiga gabusu adelianu hafi okwe ekodo de togbawo nkpola onyatepe onyebe hafi eduade ado nto adepe agbalansonya ona ayingwa ehia be edumape agbalansonya ona anu afofeji eyike awebe eduana tenu ayigo le susu yata agbalanso dofa evade dodore tomebe sukuvio kele duko aro jiruru fa suku omo ekele ehonele ama wa anglo dodokpo de ike odenkona be standardized test ke dodokpo yade dodokpo ka onye
eyele ele ike Aveno TV egede amuganu tofo abloji eye wongomo kukua medeje shibe mfiala dawo jilawo sukuvia unto ha iyenye standardized test ya ome enyao ke Aveno TV eje agbagba egede akachi safe agbalanso do pa won be jiwa ho nmo koko ayike aleke wona okata yi aleke jilawo koko fu ohun be yo mese wona akata gomu ha mi akwe aleke wona okoyeda anya nyatefe be dukofe agbanshodo fa vadero do yere to mebe sukuvio kata le dukofe sukuome eke le ho eneliama wa nwo dodokpo de ike ore nkona be standardized test ke dodokpo ya de nkapa dodokpo onye dodokawo alo taroji nka ele dodokpo ya wo mena de viawo vide ado egomopopo de leka wo lena de viawo aba wo yo na ga wo dodokpo aka nwi dodokpo bo no wo nyanya masagom manyanka dodokpo bo no ko review nto ha ko manyanwi dodokpo onya ko bo yo na wo rukola mako masiba vio bo yo dodokpo rangloga itamura shi yo ngofo miajiro mi manyanka dodokpo nyongongloga harako ni dodokpo nya manye aka wo dodokpo shira ka ba yo ko ofa gbanlo ba fa ma fi bo no gawe aka maraku a wo be monya mo gbunaro ko bo yo mo ka go yo ga dodokpo gbo ga wa aka Aveno TV mi eva akachi safe gbansho dofa be mi aseng makoko wa adeng mana dua jilaw hana nya dodokpo ko be yo vio na bo kaka eke mi va jogbo veto ya ogbo be yo ma funwo mi eba nkpolawo nka tafi agbansho dofa ma tenwa funwo adeng mana jilaw plasuku vio sha dodokpo yo lebe de vio na wo epeng vanyanya na ma shema na anya ne olale kabe agbansho dofa ma reng mode na ka jilaw ado dua kata wo afia nya dodokpo yo nya agbalanso do fa ko fia be de view na wo mi fa nkpolawo ele mi agbo nyatefe mi fa nkpolawo ele mi agbo na ye be do fa ike wo lebe wa den mena mi kude agbalanso nya ohun ogbo be yo ma den mena mi ore nye pakpli wo leke mi awo aseyin ke jiyi le mi afa duko ma do nto ame ike awe be mi afa agbalanso nya na teten acho afo eyata ele mi agbo ale wole ha Aveno TV mi plugero vasere ike mi ahun mokokocho dodokpo yan le mi afa nya jojo bubu ma habobo de ike de nkona orokube nunya foundation wo ewon na tohe na kata jelukofe ipigomo jesukua le ofe nana ya ma mi esegoma ba wo na suku ado agbalanson vovovo suku ya ke ma ajijio ma ho afato Christian Zogli amekenye nunya foundation fezi manola de ekajibe wa adan manami yin tutu eva oba wo eho ado ba wo nana na suku ya le alaika wo gafashi ekanyo kata ova na o nka wenye nwo ova kona suku ya ha mi afato Christian Zogli hogere kaji alebewa adengmena mi nenyebe mi ma nenyebe afato Christian Zogli gere kaji ha me enanage mi anya ado ngomodede na ava kele nya jojoma ke afato Christian Zogli ava wonana ya aro nunya foundation va wonana ya ne keta ipigomoje sukua sukua fa tato enya afato Dumeda William apato Dumeda William ike ho nana de sukwatefa edem be enye jijo bibo na ye be wo enan nana ya sukuya yo agbagba de share de jegebe ye wa azang nana ya onwe ike awebe evegbe pe nsosro enwonlo ple edodoa na tengu aidengo le sukua fe mfiala hojujo domotore ka amekenye Dumega ESK kwawu lepe nyanwa ebe ye da pe efwa bota gede na nunya foundation be wotengu evana nana ya ka mesegoma be apato Christian Zogli elekajina eyata mia ahwe na wa adengmena mi. Hello apato Christian Daniel Wezonva Aveno TV nkpomoji mezorengu mi esegoma be nunya foundation va wona nare na keta jelukofe yipisukua atengo dengmena mi hin tutu eva habobo ya be wo eva wona na sukua
Yo, akpe, meda kwena maugare nkeke siata. Meda kwena mi Aveno TV de oyin siata. Nunya Foundation na enye lolonufa hamobo ade. Ke efetado junu ko enye be wagbo agbe evegbe. Ahado eve. Alo nusosro de ngo le evegbe me. Ke ejenami fambe efegbe a ele chochrom alo ele toyim amachichi ogbro na be ame udo kwifo holo menya biana o mi anu agbe eye efegbe a chrogbede o sususiata Nunya Foundation do ebe alo de tome be elebe yawo nane chogbe amuti yo akpe amade abiabe nkate afi onyebe keta jolo kofa suku lebe miava awon nana yana yo akpe keta jelo kofi EP Basic School eyanye suku enelia si pogume le wona siame ke nusi jona enyebe enye hamevi le Nunya Foundation mea monu popo aswa siobe na otiatiana suku ade eye miato jio ayi abe habobo ene ada wonu nana na suku mao ke dongwa miede akokofe Basic School miede Chavanya RC Basic School miede Amejikofe Basic School nichwa yemedo keta jelokofe EP Basic School akpe ke onyamamle na miapo nkpola o yo akpe madogbena amesiame novi silenkonyesem nenyebe ediwe ya do alo Nunya Foundation alo yehianu komekuku gede bubuo pele susube dosi womnyele miaton awe alo ne dibe ya gede emea tafalache doje pelem 0540545723 na medogbe na obe evevia na nlo nambe gbo agbe evegbe akpe evevi gbo agbe evegbe akpe apeto Christian Zogri mi eda akpe na o akpe na mi oha yo miapo nkpola o enye ma mesecho Nunya Foundation fe zimenola apeto Christian Zogri gbo be yo wa agbo agbevegba yo wa tudo abaleka Aveno TV apetaro jile na susu yata yo ewon nana keta jelokofe EP gomoje sukua mi edon sanwo be wa yiji be evegba na agbo agbe le miape nyajojo bubuma Tojipola na Savdayin enye bubuto Godwin Kwame Dajawa ngbedonfia be eye ntonto yapo egbobe Savdayin nto ame anoja jiwu nto de share le amuga nto ame edemebe gberudo kokodi yakachon ple amerokwi gbo madamadaro nwie ple be malemale na amerokwi gbo ewon be Lama senyao afudem le ntomo ve vieto enye jajinye nyao ma afochom le ntomo susu yata yento ye chode afovodi fifia be ya kpogbo be Savdayin nto a nanye nto eke ele kokwe jaje le amuga nto ame edenya ya ogbo nanya jojo dola o le eyime wo eje agbagba be wo ava lo gberudo de eke edokpo de tongo Germany egbarudo ya no fiagoji etepe jiji epegedewo eyika webe eya madam jiwo no afudem ne ntomoto eye nto ajikpora Godwin Kwame Dajawa edemebe dodo yawo ado wona yawo nyina na eke ngbele nto ape lamesenya onwu susu yata yawo nhia eke jebe nto amena akọ ke edemebe nenyebe yowo elogbarudo ele Tongo Germany ntomovoa yewa agayi peki chame kple peki jagbati tefema ho ha gbedudo ya ho togbi ele tefema eike efegedewe ya omo ekpo ogbo yewa lo kata le afimagoji kple susube ntome na akọ edemebe elebe ntomoto na ase egome be jajenyenya
enye amashia me pe dodashi eye epe nguva nyenye be yowa no la mase won ike awe be dolela de ke magede yo pe ntomu eyata eke le efe igbona ma ha ye aja gbagba be yowa aje achidodo wona ogome eke awe be ntomu ha na no jaje enene make achidodo wona ya yewa akpogbo be yo na be so he ha akpashire yo nguva vieto eya nye sukuviwo be yewa ado achide ntoame kede mebe yewa anna egberudo ado gbelongo afeshi afe enene make ntomo fe gbelongo gaha yewa dire tefe ike ntomo to anu gberudo konreme eke awebe ngodo ado ikenya gberudo wo ya kachon ya afeji ade akpoto le ntoame eyi awebe ntoana anu jaje ke le epe chadidi ama ntomo to afu abotane gede be eje agbagba eye yo ha yo le klalo be yewo akpe ashirenchi eye awebe staff danyi ntoame na anu jaje udem ha be enye na nekebe nenye be na gede staff danyi ntome cha enye nto make amako ene yi ha ma no be ya joga ka fifi ayo kpo be jaje nyenye ma nye tugbejeje ke no staff danyi cha abubunta yewa akpa ashire yo pen toji kpola nchi be yewa wewa aga trozu abe echane ken to afe se wo pa mo nola apato roxin da pa mo po eke ha no wodomo wo chadidi eva lo gbodudo ya wa edemebe eya vevie be ye wa chore yo pa afoji wa pogbo be jaje nyenya eva savda nto ame ike awe be lamose no ha na no nto ame to shi ayi anabe nto abe ngoyinya ha na acho afonyi yo miafe nkpolao eye makowu amuga fe nya ntomo pe nya jojo na mile egbe nkekaji ke hafi ma ajoa miagala nkude tanya onwa ke bi doko ado wo fe togbiga gabusu aderia de kofe Nunya Foundation habobo wonuna na kata jelo kofe ipi gomaje sukua dayin to ajikpola de ajogbebe ya akpogbo be ye pemto anye nto jaje to kekiake le amuga nto ame eya klebubu e mehevinami nko nyenye beauty agbejige sewanu kemie ahodomo chochopiare nenye be mi trogbo a nye do hachi sedem Timothy Hamilton akọ English igbetanya jojo akovinami Fano palava vio madak panami ye madak pahaba mi oda ka emi ga trogbo gama suba nya jojo na kamia shito English ya log batanya jojo wa wado mi agbola Aveno TV for nupo moji kale tanya ogoma wala osofo da chula Nigeria jukoma le maka oshishiba adde afano de kanya funo adegbo Lago bubu maha Queensland nya titina jukoda kavu afo border oba Australia fa jukobu wa onate agada makpla susuba yofa agbado na onate ayingo aya kla bubu gadawe ma hevena mila Aveno TV nkonye nye sedem Timothy Hamilton Wala osofo adede amo le Nigeria jukoma le maka nenefa osofo ya amo kuku di fiaba ele apono afuno adede gbo nenefa apono ya nkwenye apono bukola alebe apono ele Ondo State le Nigeria jukoma afono ya de amaba yoyina de solemala kudagba ole nenefa sofo ya for church alo afa sole hama kale kudai kanava ya afono di globa ye yida solema alebe le fafima dodoa solema akma alebe ye chimagba afido nenefa tefaike amada kamale sole kwa mafi yedo le ye fa dodoa osofo de kako ye va tule nenefa sole homa le maka ye chugba donivo ye sofo de manebe agba oba ye chimagba vievo magbelanu de ko ye va fia kwa ye gbledongo na ye ba ngado ji me ko jeba ya dogbere ta alo ya kplo ya
to gbedodora tɔxɛ aɖewo me kple susu be yɛntsina kɔ afi yeƒe vidziwina ɖo ta ye va fia kɔ ke yaze mɔkpɔkpɔ atsɔ wɔ nenem ƒe afɔɖeɖeawoe le aƒenɔ ya ƒe nyaŋua edi gblɔ be ɔsɔfo aɖe me na ye be gbalẽ yi ke yexɔ le kɔdzi ku ɖe yeƒe vidzidzi ŋu yi ke nenye be funɔ fofu kɔ yi kɔdzi wonana gbalẽa nenem ƒe sɔfo ya be yene ko gbalẽ ma vi ne yakpɔ ale be yeko gbalẽ vi ne nenem ƒe sɔfo ya ke yexɔ gbalẽ le ŋku ɖe dzia egblɔ be nu yiwo ke kɔdzitɔwo ŋlɔ be yene kɔ vi nenye be yegbɔna vidzi fa ŋuwo sugbɔ kpa ta sɔfo ya te fli ɖe nanewo me le gbalẽa dzi me ke wogbugbɔ kɔ gbalẽa ne ye be yene kɔ yi ne yava wɔ photocopy alo yava gbugbɔ aprint bubu yi ke ya ye ŋlɔ kple susu be nenye be yina ɖe vidzi ƒe le kɔdzia yakɔe akɔ yi aƒenɔ yi dzi ɖe me be ye gbɔna ve nenem ƒe sɔlea me ku ɖe agbea yeko agbalẽ hã ɖe asi yi ke yeva ɔsɔfo be yene de nenem ƒe gbalẽa ɖe ɔta dzi le eme ke yede gbalẽa ɖe ɔta dzi vɔa ɔsɔfo azɔ ge ɖe eƒe xɔvi suetɔ fi ke wònɔna heɖena ɖaŋu afi sɔle ƒe agbedɔwo yina dzia eyɔ ye be yene ge ɖe nenem ƒe exɔ ya me ale be ɖe bubu teƒe abe yiwo ƒe sɔfo ene ta yemegbe o ye yetso he ge ɖe edzi le nenem ƒe exɔ ya me ke gege ɖe xɔ mea sɔfoa na ye nya be edze be yawɔ dɔ geɖewo ku ɖe ye ŋu hafi yeƒe vidziwina ɖo ta ebe yene mlɔ anyi ko ale be ye hã ye mlɔ anyi ke le yeƒe anyimlɔmlɔ mea daflatse míaƒe nukpɔla veviwo sɔfoa be ŋudodo yiwo ke ne le ŋuti na ya eye ne ɖe nenem ƒe ŋudodowo tsɔ kɔ ɖi ale be ye hã ye megbe o ye ɖi wònye be sɔfoe wònye ye yeho edzi hã se be mawue zãm tsɔ edɔwɔmee ta ye ɖe yeƒe ŋusia ŋu kɔ ɖi yi ke nu yi ke yakpɔ koe nye be ɔsɔfo ya tso anointing oil ale be daflatse etsitsi ɖe yeƒe ama me nenema ke wògawoe ne ye ŋutɔ hã tsitsi ɖe eƒe ŋutsu ŋuti ke nu yi ke yakpɔ ko sɔfo ya daflatse míaƒe nukpɔla veviwo nye ŋu le anyi sɔfoa dze ye gbɔ dede le exɔvi sue ya me ale be ame aɖeke hã meli ke ne ye doli hã wòaxɔ na yi wònye nu yi ke te ɖe ye dzi ta ye zi kpi nu sia nu yi ke dze nenem ƒe sɔfo ya ŋua wòwoe na ye le nyitsɔ ma ale be le yi me ke ye dogoa enua sesẽ na ye ele me ƒãa be ye srɔ̃ meli o sɔfo aɖe me be ɖeɖefia wònye tso mawu gbɔ na ye be ye ne wɔ nenem ƒe nu ya nɛ elabe adzoblasua wokplɔ ʋa ɖe ye ŋu hena yeƒe vidzidzi kple susu be ye mate adzi vi bɔbɔe o ta ye wòhiã be yeawɔ nu ya egblɔe be sɔfoa gate gbe ɖe dzi be ye srɔ̃e wòdze be wòawɔ nenem ƒe nu ya vɔ wònye be eye ye srɔ̃ meli o ta ke eye yade ye gbɔ ɖe ye srɔ̃ ŋu kple susu be ɖeɖefia ke mawu ɖe fia be ye ne wɔ yewoate ŋu awɔe kaka awu ŋu afi yeƒe game nade hena vidzidzi ku ɖe enya ya ŋu ta Nigeria dukɔ ƒe kpovitɔ ƒe dɔwɔƒea womia asi nenem ƒe sɔfo ya be yewoaku ŋu me kpli be nu ka tututu ye dzɔ fi ma ɖe srɔ̃ yi ke nye efunɔ menye be esrɔ̃ ƒuƒlu ko nye yi moa nadze gbagba ali aha de gbɔ kakaka ale yi ke medze na woe kpli nenye ɖo fia be ame ƒuƒlu wònye hã aka ɖe me gake heya efunɔ yi ke etso ma ɖe ƒe efu ɖe ƒoa medze o ta edze be nenem ƒe sɔfo ya nava ne yewoaku ŋu me kpli ame yi ke ne ƒoa ŋu ɖe kpovitɔwo ŋu le Nigeria dukɔ me aƒetɔ Fumilayo Adunlami edi gblɔ be yewokpe be afɔ ya menyo ya te yewomia asi nenem ƒe sɔfo ya be wòava yewoawo ŋgɔme kuku deto afi etohehe yi ke li hã yewoagbugbɔ atsoe nɛ nenema ƒe aƒetɔ Fumilayo le dom ɖe Nigeria dukɔmeviwo katã gbɔ be wale be ne wo ɖokuiwo agbe vlo nɔnɔ mede na ame dzi o nenye be ame aɖe srɔ̃ lia kpokpɔ be atsi tsitre alo agble srɔ̃ƒe ne nenem ƒe ame o mianɔ agbededzi le Nigeria dukɔ me eme nye aƒetɔ Fumilayo ame yi ke ne ƒoa ŋu ɖe kpovitɔwo ŋu le Nigeria dukɔ me ƒe nuxlɔ̃amenya yi ke wòɖe egblɔ ne dumeviwo míaƒe nyaselawo nyateƒe nye wònye be nenye be ame aɖe ɖe srɔ̃a eto eƒe ŋkɔ ta nenye be nekpɔ ame aɖe srɔ̃ edze be natso bubu na mama abe ame srɔ̃ ne nenem ƒe sɔfo ya enye nyui ɖe be aƒenɔ ya ame srɔ̃ wònye gake eɖi da ɖe eta megbe be nu yi ke ko ye ɖo ɖe tamea edze be yeawoe nɛ ye ŋutɔ gblɔe be mawue na ye ɖeɖefia fia be yeawɔ nenem ƒe nu ya ne ame aɖe srɔ̃ ya nyemenya be mawue nɛ ɖeɖefia o ne mawue nɛ ɖeɖefia hã ɖe nyemexɔe se be mawu aɖi afia wo be nava de ame aɖeke srɔ̃ gbɔ ne menye wo ŋutɔ srɔ̃ o ta mina míalé ŋku ɖe nanewo ye míaƒe funɔwo hã mílé ŋku ɖe mia ɖokui menye zi geɖe mía ɖo li fia dzo ɖa bla ɖa ku ɖa yawo ɖa miele church xɔ me awo medze be wòanu nenema o ŋkeke ɖewo lia mi ƒoe de me yi ke miate atrɔ ɖe mia srɔ̃wo gbɔ kple susu be miaƒe atsuƒewo nadze edzi na mi
Queensland nye titina dukɔ ɖeka le Australia dukɔ me de coronavirus ƒe nugbegble yi ke wogblẽ va yi le dukɔ geɖewo me ta woe be Queensland dukɔ tu woƒe bɔdawo alo woƒe agbowo kple susu be dukɔ bubu aɖeke metɔ alo ame aɖeke kura ŋutɔ ma tso Australia ƒe dukɔ bubu aɖeke me ava ge ɖe Queensland dukɔ me ama woe be nu geɖewo nɔ gbegblẽm le Australia dukɔ kple Queensland dukɔ ƒe akpa ɖo elabe ale yi ke ko dumeviwo yina gbɔna afi woƒe asi yina ɖe tsidzodzo me wote ɖuna ŋua ŋu ɖeke megadzi mo ame aɖewo ƒe ƒometɔwo va tsi Queensland dukɔ me yi ke wo viwo ŋutɔ wole Australia dukɔ me yi ke edzidzi afi wote kpo wo ŋuti alo womega wo ŋuti kpɔm kura woma katã nye taɖui na ame aɖewo le Australia kple Queensland dukɔ me le yi me ke etsɔ yi ke va yi le eme ke wo dogodi gblɔ be fifia yewo ʋu Queensland ƒe agbowo kple susu be dukɔ bubuwo alo Australia ƒe dukɔ sususu kpɔtɔwo ate ava Queensland dukɔ me hena agbedɔwɔwɔa enye ŋu yi ke nye dzidzɔnya gã aɖe na Australia dukɔ le nyanua numekuku ɖi fia be ame akpe atɔ sɔ enye ame yi ke ne le Queensland dukɔ me vɔ le memu ma wo numekukua ɖi fia be ame akpe eve wonye ame yiwo ke wodo kpɔ yewo kpɔ be coronavirus ƒe nɔnɔme yeye ke wogatrɔ hedogo fia le ŋu gblẽm a wode dzesi be wole nene ƒe amewo ŋuti ale be coronavirus ƒe nɔnɔme yeye ke wogatrɔ fia hele ŋu gblẽm a ŋutɔwo da ŋkɔ ɖe dzi be Omicron ale be wogagblẽ be xeya la esesa wo gbãtɔ yi ke eva yi hele nu gblẽm le dumeviawo ŋuti ɖe susu ma ta wodi ɖe dumeviawo gbɔ be hele me ƒã be yewo ʋu bɔdawo gake woakpɔ gbɔ be ɖoɖo yiwo ke dziɖuɖuawo da ɖi kple susu be yewoawɔ hena yewoƒe dedienɔnɔ yewo katã yewoayi edzi kple susu be agbe nate anɔ agbe teƒe na yewo le nyanua eme ko xɔ ƒã be le yi me ke woɖe gbeƒã tsɔ yi ne va yi be woʋu Queensland ƒe bɔda be eʋuwo afɔtolawo kple yameʋuwo sia nate awɔ dɔ age ɖe Queensland dukɔ me numekuku ɖi fia be ame abe 10,000 alo ame akpe ewo sɔŋ enye ame yiwo ke nɔ efli me hena eʋu ɖoɖo ayi ɖe Queensland dukɔ me tso Australia dukɔ ƒe akpa ɖewo ye le xemewo katã me hã yameʋu abe alɔfa 100 alo 700 sɔŋ woawoe nye yameʋu yiwo ke ƒe ŋkɔ woŋlɔ da ɖi be le ezã mea woya kɔ mo akɔ yi ɖe Australia kple Queensland ƒe dukɔ bubuwo me enye dzidzɔnya gã aɖe na Queensland kple Australia dukɔ abe le yi ke le ŋkeke gbogbo aɖewo megbe wogate dze gbagba wɔ ɖɔɖɔɖo ye woʋu agbo alo bɔdawo be agbedɔ nate ayi dzi le dukɔ me. Aƒetɔ Cyril Ramaphosa enye dzukplɔla ne South Africa numekuku ɖi fia be wode dzesi be coronavirus ƒe nɔnɔme yeye ke yɔm le be Omicron a wokpe le nene ƒe aƒetɔ ya nu le enya nua aƒetɔ Cyril Ramaphosa wɔ ŋkeke 100 ƒe tsatsa aɖe le dukɔ aɖewo me ke dukɔ yiwo ke mo ye eyi Nigeria eyi Ivory Coast nenema ke wova Ghana hã tsɔ kpe ɖe Senegal ŋu ke le eƒe trɔtrɔa etrɔ yi ɖe South Africa eye wòyi ɖe South Africa dzukplɔla xoxoa aƒetɔ FW de Klerk ƒe ekuteƒe le Kɔsiɖagbe ke le eƒe gbɔgbɔ ve aƒemea numekuku alo dɔnɔdzikpɔlawo nutsotso aɖe ɖe go yewo ɖi gblɔ be yewo kpɔ nene ƒe Omicron dɔléle yi ke nye coronavirus ƒe nɔnɔme bubu yi ke wogatrɔ fia hele nu gblẽma yewo kpɔe le aƒetɔ Ramaphosa ŋuti yi ke ehiã be yewoasi ke yi ke yewoada egbe le nu le eme ke woɖe nya gblɔ na aƒetɔ Ramaphosa meʋã nyi o mewɔ ŋi aɖeke hã abe ke ŋi ye no ta exɔ deme ale be ye wònɔ be yeada yeƒe dɔwɔnuwo ɖi ke yeakɔ yeƒe ŋusẽ ne yeƒe kpeɖeŋutɔ aƒetɔ David Mabuza be wòawɔ dɔ ɖe ye teƒe le yi me ke yeada gbe le ye ɖokui ŋu ne nene ƒe COVID-19 alo coronavirus ƒe nɔnɔme yeye ke gado fia woda ŋkɔ ɖe dzi be Omicron a yate ade gbe le ye ɖokui ŋu le eƒe nyanua eyi dzi gblɔ be ele me ƒã be yewo zɔzɔm ɖe ɖoɖowo dzi yewo ɖɔna nose mask yewo klɔna asi kple adzalẽ eye yewo klɔna asi kple tsi yiwo ke sisim hã ehiã be yewoakpɔ gbɔ be
dodorama doma yo lan kurenche na nya ba unda ka malasio ni na wogwa nanu afama akoroki ko poranwe ba zigada na nya be dodoma e kona gbo be edu e fa noxmas e klona shi ha da dodum ka ke manya fika tututu ne no for dollar vodi ya achu vagada agbamanayo ta adom da South Africa kula du ko bu gbo ba amashia manala banado ki kuda na no for dollar vodi ya ala ba dollar anya nwi kala ngulam chu juko gada wonu yo mi afa nya selave view masa nya jojo yo ka kamia sila English gbata juko ma da afia mi do mo chuchu pia da hoga na nya be mi trogwa nya do hachi Emmanuel kuda kala ready kula nya jojo bu wa da chu France juko ma onkonye nye sedem Timothy Hamilton mi bona fifilai Pour la vie, me deux ans ami vers Egbenke Kafe, ou un homme que français du comme fait un Jojo, mais le gouvernement Avenant TV fait nous pas mon dit Egbe Joda, Jinouye va faire nous que 8 et 3 Egbe. Quel est un Yogoma? Pour vite le Kenya du comme fait assis sous a fait vie et todo jide, allez coach un yado nous beau faux ou 3 Megbelata. Ekwa sabo bodo nkeke anyile mali du comme be wada akorena Mali du coq la tchatchien. Le Cameroun du coma to ado si offre que le maou akbawa. Aussi jo gare chat du coma dali que ma soma so de le ejim le Cameroun du coma lata. Kenya po vito fa asisu afato vi ato ado jide ale ke ucho anyado wonu be wofo ye otro emegbe la afato vi ato yo fanya no wo de emebe yo fofanya America va gede yo fa khome eye wo fi yo fa akafomo alo mobile phone ike yo moton yo joga fla ba fi ne fa mobile phone ye webe yo wotro ashilenu alo yo do asidegbo kaka ba agbedochi eme le nyanu wo de emebe nu jojo yi ejile Kenya juko fa akpa ke wo de nkona be shikan genia amenye te fe ke nu jojo ya yi ejile kele enu le de anyiwom nu a wo de emebe le meke afetovi etoyo ofo obu afa agba okofu gbede egbe mele tefa de kele sukuvi ade yo ke le ofa mozozo me ina de ofa sukuma yo va dogo afeto ya ke avio ofu tromagba yo va dogo la fmafi vanan chocho akpovito de mebe le yo fa gegere tefa ma afi yo va kpo afeto ya fa nutila kukole egbe me la afono ike wode nkona be Joyce Nazeko amekenye amenugba enovia nyonu vifa anyanu edemebe yi novianye ameke azomocho Nairobi jukoma etrogbo be yogbode ku adele ikele yofonu tom ewowota le fanyanu edemebe yifofo no amogbole yoduma alo yo defa afi evia oyebe ne va kpuna ne da ne yole afeme kele fe gegede evia oji la fema yo va de kpodeji be eva gede yo ba khom eye ocho yo be akafumo alo mobile phone ye webe ofu kaka efe agbedo chi eme le nyanu a wode emebe afotovi eva onye ameyo kele suku demle chichina suku alo lycée eye afotovi de kama mlenye amekele gomeje suku alo primaire afi ofe ova wo nenenfe ehlodonu ya ke Kenya kpovito demebe yo fasi su afotovi etoya kple onovi nyonuvi de kaji hena nugome kuku kple o ke miafu nukpolo ma biacho miasibe miano miagbo
mio milan jojo akplogodo alike wa vai nenye be devi eto ya wo jagoro mo jago ha alike esana odoklowa nya hovena mila avonoti fe nukpo moji Efe nukpo nenye be mia fe nuku ano ejia le efe akpave kple blave ke mi de megbe a le jinu asheke afe nukeke wie enyi agba Mali gbadagbawo wo kudita alo wode Mali dukɔ okplola Ibrahim Boubacar Keita le eziji akpasese le enyanua le etsɔkɔsida jino wie va ƒe enukeke wie eve ke ba igba ekɔ zabɔbɔ ngɔnɔlɔwo etakpekpa ɖe le Nigeria dukɔme ke le woƒe etakpekpa ma wo ɖe nkeke ɖe ego be woatrɔ adakɔ le Mali dukɔme hatsia Mali dukɔ kplɔla le ime ke woaɖe asi le gbadagbawo ƒe dukɔkplɔla woaɖe asi le nenem ƒe enuyanu woɖe eme be nukeke ke yewoɖe ɖe gɔe nye dzinu evea ƒe nukeke blavevo andre le ƒe akpeve kple blavevo ve yi ke gbɔna ye wa ekɔdada wɔna ya ayi edzi le Mali dukɔme mlɔeba woɖe eme be nenye be Mali dukɔ kplɔlawo alo gbadagba yiwo ke le ŋgɔ ne Mali dukɔ woma adasi ɖe nukeke ya dzi ke be akɔdawɔnawo ayi edzi le Mali dukɔme ke dukɔmevi gbalo alo ame yiwo ke menye gbadagbawo nyo woaxɔ dukɔ akplɔa ekema yewoaɖewo le yewo ƒe habɔbɔ me ekoŋ Atsitso gã edze habɔbɔ alo Red Cross habɔbɔ woɖi ɖe ego le Cameroon dukɔme be Cameroon dukɔmeviwo siwo ƒe xexlẽme wu akpewoa wodo le Cameroon dukɔme ɖe alike masɔmasɔ aɖe le edzi yim eye woge ɖe Chad dukɔme hena woƒe agbetaʋiʋli eye hena etome fafa ekpɔkpɔ nule ɖe anyiwo ɖi ɖe ego be masɔmasɔ alo edzrewɔwa ɖe do emo ɖa le etɔsilawo alo tɔƒodela yiwo ke le Cameroon dukɔ me kple mɔselemi habɔbɔ aɖe yi ke hã le Cameroon dukɔ me masɔmasɔ aɖe do mo ɖa le wo dome yi ke va wɔe be etudada kple elãnuzaza eva ge ɖe eme yi ke ame ene sɔŋ wobu woƒe agbe eye wɔe be Cameroon dukɔmevi siwo ke ƒe xexlẽme wu akpewoa wosi dzo hege ɖe Chad dukɔme hena woƒe agbeta eʋiʋli le Chad kpovitɔwo ƒe enyanɔa woɖe eme be Cameroon dukɔmetɔwoe nye ame yiwo ke zɔ to atsiaƒu dzi hafi ege ɖe Chad dukɔme le eƒe nyanɔ eɖe eme be womekɔ naneke ɖe asi kɔ wu woƒe abawo alo yi ke woɖe ŋkɔ na be matres ye ko nye nu yi ke wokɔ ɖe asi hafi va ke le eƒe nyanɔa eyi edzi ɖe eme be to vovo ne ame akpe yiwo ke ege ɖe Chad dukɔmea ame gbogbo aɖe siwo ke yewome enya woƒe xexlẽme oa woawoe ganye ame yiwo ke gale emɔzɔzɔ me tso Cameroon gale Chad dukɔme va hena woƒe agbeta ʋiʋli miaƒe nukpɔlawo eye emetsɔ wu egbe nkeke ƒe nyadzɔdzɔ yiwo ke mehe vena mi tso France dukɔwo me ye nye ƒe enuwuwoe enye ya ke hafi miaɖo kakla le egbetɔ dzia miale ŋku ɖe etanyawo nu Kenya kpovitɔwo ƒe asi su aƒetɔvi etɔ̃ ɖewo dzi ɖe alike wotsɔ enya ɖe wo nu be woƒo wo fofo kaka wòbu eƒe agbe la ta ekɔ zabɔbɔ ɖo nkeke anyi be woada akɔ le Mali dukɔme hatsia Mali dukɔ ekplɔla le Cameroon dukɔme vi yiwo ke ƒe xexlẽme wu akpewoa wosi do le Cameroon dukɔme ge ɖe Chad dukɔme hena woƒe agbetaʋiʋli ɖe alike masɔmasɔ aɖe le emo dom ɖa le Cameroon dukɔme la ta miaƒe nyaselawo nya me ke no mia gbɔ he egbetɔ vena mi ŋkɔ nye Emmanuel Kudeka minɔ mia gbɔ alo migage ɖe Avɔnɔ TV ƒe eyiyi ɖewo dzi miaƒe nyadzɔdzɔwo katã kple nyadzɔdzɔ bubuwoa wole teƒe ma yi ke miate ŋu axlẽ agase wo gɔme nyui ɖe akɔ wo miaxɔ dometsotso kpui ɖe nenye be mitrɔ gbɔa nye dɔwɔhatsi elɔm agbakpe ava yi edzi na mi Avivia de la Signe, Tibe Magina Aveno TV. Avivia de la Signe, Tibe Magina Aveno TV. Agonami, nkonyenye Sera Music, mekpona Aveno TV, hesiayi. Lelele.
Kwa vyo mi egado zona mi akami da kwa gada na mi be mi no mi agba basada fifia azo ayi ade be mi agada na mi pla mi afo mo jakada nya Vimboy devotion agala famu abale ko no ni da na Vimboy agba ganya popon to we na do a ne nti menye ko no ko ya show do fifia ya ponto Agble amateri no. ayi na ma edi dora na mi Ona mi ovoko. Akwa via ya mo hula hotel ko no don ko yin gbogbon ko mo ga gbejegbeji mo to mu ta gba ma bi ozu ka mi ne de Agba Malagana kple Togo. aklo Togo Ana mama le. ya mo pe no cho we de ge alo du ko do Agba ma ko ya ma bujo ho alaba magada Togo jukwa ma. Na mama zo agba ma. Aka le ge to ma ma to gbejegbeji mo afi gara fuma. agba lo ka gbejegbeji mo to amma ta aga ti godo to gbo bo ya mo fun aga tu akpanye yo kana heavy na mi akokori na mi Ya jejom anya va viande la shinya gba le koshida pa nu ma Ghana hajila ho nko da kai ko dan kona ba Black Rasta adanya va via de gbogblo ala ba gbogblo ba ai maka ye strong a tromagba le pa kba va plewi va ma ano ba pa da kamo ina na ye maga no gbaji tututu alo ye pa nchu enya maga no don tututu ala ba pung fuda wana mo aya klo bubo ma ha vena mi apa ngpolo akpa gara manami akpa mi apa ngpolo maga do zona mi jira ka va Aveno TV pa nukpo moji ala ba ga masuba mi apa mojaka de nya jojo na do mi agbo enko yen elo magba pe young pe ko ba Vimboy devotion ala ba mototo gano ba magara nya jojo jina mi pata mi apa Ghana hajila honko de kai ko dan ko na ba Black Rasta abala kama kata na mi va ya poto ya asura tromagba fado va ya laba le yemaya poto ya adanya re gboglo nyi choma mi ra gba ai maka ye sura tromagba ano ba fode kamo ina na ye panchu gbadodo a maga no do mo alo ye panchu a maga chocho mo ye mala gbajio alaba nyi anya chukara na ya lagba ye ba no ta magumba ala ko jo afi ye pa nchu nyanya maga do mo alo ye sura re lake ye ba no vovonka ni joinya ba yento ye va de susumara le tamo ala ba yisro anya maika ye no va vi ala gbagba e maka otro magba awon bla na kakata ye va no tamo bum yika we ba ye pa nchu nyanya alo ye pa nchu amaga chocho maro ye mala gbajio aka yika ye va de no momo alo ye pa ngu kata da le tamo ava we ba ye pa nchu nyanya aga trogbo ala ba fifia ye le gbaji na ma da fa doko ya die ma tra na ma chuchu le nyama le gobubu ma Ghana hajila hongo de kai ko gadan ko hana ba jakia adanya va viara gbogblo fia alaba akafu afofo na nkpolo ajeshi aponovia fofo aponovia fofo anya Ghana hajila ro high life singer Ghana jukoma ika wodan ko na ba Nana Achampong enya ma ika na jana gbagba le Ghana pa hajiji o mafun alaba apotovia yepa ha gbowa woni ba mi kpona jijolo ma yoma ka avia nyare gblon fifle via ba ye fofo ina ba ye pa lolone hajijia ava vivim ala gbegbe ala ba ai maka ye fofo no hajima no nye ba ye da kala do kusharo ye kle pa bando ono rieza so ma ye no na gbo ala ba no ga ina program mu alo wana do pa ha klo na ida shi ala ba ngma woni ba ye pa hajiji ona wa e ha hajiji dro ala ba ye va lo hajiji ya ta ifofo nya mai kana kpade ngba ihan idofia agbata ifofo ayenya bus groom alo americana ya take bloba yenya yepa role model alagbagba ka na mafudu agada Togo jukoma anya va viara ayiji alo wona da yiji la Togo chola ikana va ya la Togo juko awodu opa Togo chugbefia alo Togo beauty this yeah Togo to odu pa tugba zalo tugba fia pa wona yo alaba la wona mama ano tokhede ka apono visa zanre ka hupa blavovo of ikana kpogo malo jidudu le Miss Togo pa wona yama e odan kona ba tosu ajo Jacqueline enya apono ika kpogo ma la wona yama alaba enya ma ko pobotana ba tugbaje apono ya pa blavovo of yekwelashi alaba ala yepa suku koko pa gbanto male pa suku koko de po na oma ka apono ya aja gbala gbo na nkpolonto apono ya pono no matata pon le o pon po moja o pe apono ya anya me kana aja tugba la gbegbe
yata mi wana yo kplɔge ngi yo ne kple ngi yo ke wo xɔ alo ɖoƒe yo ke wo de ɖoa miadzagba miakpe ɖa be miahe wo vɛ ne miaƒe nukpɔlawo le miaƒe wɔna bubuawo dzia afi ke makɔ egba ƒe modzaka ɖe nyadzɔdzɔ ase nye ŋkɔe nye elɔ magbakpe ate ga be Vimboy Devotion ale be metɔtɔ ge no dzedzɔ de tso Togo dukɔme aƒenɔvi zaze ya axɔ tugbefia le Togo dukɔme gake gblɔ nya ɖe wɔ nublanyi Black Rasta ƒe nya wɔ nublanyi nyateƒe wònye be ne woƒe lɔlɔ̃tɔ dzo gbɔwɔa woƒe susu mete ɖeɖe ga le ŋu kaba mai he nuwo katã vɛ gake mi da akpe na Mawu be efa dzi nɛ fifia da akpe na Mawu ɖe ta gake lɔmɔ ma da nya ɖe gbɔ nye menya be ate ŋu awɔ dzi o be ate ŋuia ele gbɔ adoko ava ma gbɔ awoe nɔ ame aɖewo bia be le klaloa ne le klaloa wobe haƒola aɖe yi ke nye D Black be enya D Black de enya eƒe ha ɖoa haka o D Black eƒo hawo fũu ale be ya nyitsɔla vota hadzila ɖeka yi ke woɖe ŋkɔ na be Agbesi ede D Black ɖe yiƒe ha ɖe yi ke woɖe ŋkɔ na be Puɔ ede ɖe hagbe ma dzi ale be enye hagba ɖe yi ke le vota ŋutɔa me fia hagbe ke le tsia dzi fia ale be D Black ya egbegblɔm be ɖe ŋgbedom kple kaka ɖe dzi be eƒe ya ke ɖu ge mi gbɔna fia gidigidi ŋutɔ menya vioa amewo dodo ga ayi teƒewo ava ɖu ŋu anɔ ha kpɔ dzidzɔwo yi kple kemi ya ame ɖe dzi be ame ɖe yi ke ate ŋu anɔ xɔ me alo anɔ ƒe me mado go ayi afi ɖeke o wònɔ xɔ me alo wònɔ ƒe me tso ƒe dzinu ya mi le ƒe dzinu eva ƒe ŋkeke wi adre kakakaka woaɖu ƒe vɔƒiwo ŋu sia ŋu na dze to asra ƒe dzinu gbãtɔ ƒe ŋkeke ewoa gbea yawo ŋunana tɔxɛ aɖe na ame ma enya nke ŋunana ko be awɔ efia be ya ane ega million alɔfa eve elabe edzegbagba nɔ ƒe me medo go ya fi ɖeke o leke nya le gbɔ dzedzɔ ata we yevuwo be cool chop aya nye wɔna bɔbɔe aɖe yi ke ne be le na wòdze be nye anɔ me ŋutɔŋutɔ gake madzi be ne D Black ŋkɔ nye sem fifi le fia mele klalo be manɔ aƒe me ale be maxɔ gama egama ne yɔ fia dzidzɔ menye gavi o lo million alɔfa evea sugbɔ edze maƒle anyigba ale be madze xɔ ɖo tutu kpatakpata akpa eyi me dio tama agble ɖe miaƒe nukpɔlawo gbɔ be leke wòle hã wogbɔ kɔ woaɖo gbedasi aɖe na mi ne mi axli na wo ako egbetɔ akoko ase ɖe afia Vimboy Devotion mi de akpe na be ne henya ƒe modzaka ɖe nyawo ekɔ vɛ na mi nukpɔla viwo ema mi ekɔ wu egbe ŋkeke ƒe wɔna wu na mi le Avenue TV nukpɔmɔ dzi happy dara ke Vimboy Devotion ye modzaka ɖe nyawo evɛ na mi eme ne nyo na mi baba. The Volta Grand Award is here! Hooray! It's time!